Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espasioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Tur hende stima extra. P'esei nos ta inkluyendo extra data pa WhatsApp i Facebook den nos Chippy Prepaid Combo Bundles. Pa bo hasi extra di esaki i extra di esaki i extra di loke sea ku esaki ta. Esei ta Extra riba e mensahenan ilimitá via WhatsApp i shete gigabyte di data ku ta mantené bo konektá. Aktivá bo Chippy Prepaid Combo Bundle di shete dia awe mes. SMS Combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di data extra pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta apliká. Un felis anochi y bon bini den otro boletin di NotiX Estelar. Mi nomber ta Jeltely Doran y esaki ta nos titularnan pa awenochi. Falsifikashon den negosiashonnan pa refineria tratá den Parlamento. Atrako i entrada hudisial. Kaso di aksidente ku morto den korte. Djasabra awor ta Festival di Tumba Hubenil i Rich Pieter tin algun informashon. FAA awe a para tur buelo doméstiko den Merka. Sekretario di Estado Van Huffelen na Sint Maarten pa Vierlandenoverleg. Un bia mas nos ke gradisi bo pa bo sintonia, anto manera bo a kustumbrá di Noti Ex Estelar, un boletin kargá ku informe. Kuminsando ku, Den e proseso pa yega na un operador pa refineria, Curaçao Petroleum Refinery a hañ'é ta buska un otro equity partner. E promé a distansiá pa motibu di desakuerdo, pero e di dos ta esun ku a falsifiká dokumento. Asina e direktor di Refineria di Kòrsou señor Patrick Newton a splika den Parlamento awe. CPR a kumbiní ku e equity partner ei, equity partner number dos, ku nan por manda mesora pa pa nos por evaluá dokumentonan pa RDK. I ora nos a risibí un di e dokumentonan, e promé eigenlijk nos a risibí mas, pero unu ku ta lokual nos ta yama e comfort letter ku tabata di un banko internashonal na London, Nos hendenan mes a bisa e koki e koki no ta e comfort letter aki nos no ta confia. Na e momento ey y corda bon el a bin stret fe e potential investor, potential investor pasobra nan tampoco no ta tin nada ainda firma cu CPR, bin pa nos y nos a bisa no. Y ora nos a laga Caribbean Forensic haci un onderzoek na e documento, Promé ku nos a risibí resultado di esei, CPR mes a kòntakt nos bisa tende e dokumento ei no ta ta parse ku no ta outéntiko. So nan tambe a hasi un òndersuk, nan tambe a mir'é. Ya, i nan tabata transparente den esei. Kiko a pasa? Nos di di RDK a bisa wanta ok, masha bunita, pero nos mester make sure ku CPR no tabata involved tampoko den esei, of tabata sa di dje. Esei ta e koutela ku nos ta, di henter e proseso nos a usa. Ki nos a hasi? Nos a bai bek, un par di siman bek, i nos a pidi Nationaal Forensic Onderzoeksinstituut di Hulanda, ku ta un hopi respetá, a ta dokumentonan aki chèk pa nos ku nan ta tambe no ta outéntiko òf falsifiká. Na opinion di señor Patrick Newton, direktor di Refineria di Kòrsou, no ta hustu ku ta trata di kaba ku Luis Giusti ku ke invertí komo 2 bion den nos refineria. E ta un persona hopi respetá den e mundu petrolero i nos mester ta orguyoso ku e ke saka un man yuda. Komo yu Kòrsou, komo esun ku ta traha den i m'a trapa señor Giusti, pasobra m'a traha 9 aña na refineria. Un bèrgwensa. E hòmber ku ta sumamente respetá den mundu petrolero, e ta traha, e ta strategic advisor di gobièrnu di Merka pa energy di Latinoamérika. E ta den board i awor strategic advisor di Chevron. E ta chairman di un board ku yama Oil and Money, ku ta e, nan bisa, e body, e instituto di mas importante, kaminda Shell, Exxon, tur hende ta den, ku den mundu di petroleo. Señor Luis Giusti ta chairman di esei. Asina e ta den board di diferente universidat sumamente respetá. Nos, m'a bisa team tambe, ban keda focused, leu mai tur kos ku sali riba Facebook, social media, nos sa ken ta Giusti, nos ta sigui. By the way, i mi ke pa tur sa tambe, m'a papia ku Giusti tambe hierover. Na kuminsamentu. Kon e ta mira komo investeerder, ku su grupo e ta chairman, un investeerder ku ta bai mas ku 2 miljard dòler den nos refineria, kreando míles di trabou. M'a puntr'é, e di, "Patrick, I've gone a long way, mi ta presidente di PDVSA, te hasi PDVSA grandi, no?" Riba un otro nota, den korte awe a trata un kaso di aksidente ku morto. Un señora a pèrdè su bida den tráfiko bayendo trabou. Kolega Iva Coran tin detaye di e kaso. Korte di Promé Instansia a trata kaso lamentabel di aksidente ku morto ku un señora komo víktima. Ta trata di aksidente ku a tuma lugá dia 16 di aprel 2022 riba weg na Westpunt, kaminda e akusado AD di 45 aña a dal ku su vehíkulo den e víktima di 51 aña ku tabata huntu ku su yu den outo bayendo trabou. E señora a fayesé na e sitio konsekuensia di e sla ku el a risibí, pero apesar ku e yu a keda gravemente heridá dor di e aksidente, el a sobrebibí i rekuperá. E akusado a bisa ku e no sa kiko a pasa kuné. E dia ei el a sali su kas na Montaña i mester a topa algun hende na Bándabou. Riba kaminda, el a sinti su kurpa tabata bayendo flou i ora el a habri su wowonan, el a hañ'é kant'i kaminda pará. Polis a hasi investigashon i no a haña nada partikular den su sanger. E akusado a duna algun detaye di kiko por ta e kousa ku el a bai fo'i dje un ratu okashoná e aksidente ku morto. Tabata un kaso ku a hala basta atenshon di un señora bayendo trabou den e kaso aki Costules ku su yu ku tambe tabata ku e job den e negoshi i a pèrdè su bida riba kaminda. Tur detaye, mañan, den Matutino Extra. Kolega Tagiana Arroyo ta amplia riba mas atrako riba famia i tambe entradanan hudisial relashoná ku droga. Awe mardugá alrededor di 25 pa 3, Sentral Polis a dirigí un unidat na un kas ku ta keda den Ronde Klip. Esaki pa un kaso di atrako ku a kaba di tuma lugá. For di investigashon preliminar, sali na kla ku algun hòmber sospechoso a kibra denter di un kas i bou di menasa ku arma di kandela a atraká un pareha i a bai ku algun pertenensia. Despues di un búskeda den área di Weto, un unidat polisial a señalá un vehíkulo ku ta kuadra ku esun di e sospechosonan ku nan a usa algun ratu promé durante nan akto. Despues a sigui un persekushon i a logra para e vehíkulo. Dos di e sospechosonan a logra kore bai i a hui na pia. Na e sitio a detené un di e sospechosonan nasé na Kòrsou di 18 aña di edat. A presentá e sospechoso dilanti un fiskal ousiliar ku despues di interogashon a ordená su enkarselamentu pendiente mas investigashon. Despues di investigashon intenso, awe alrededor di kuartu pa un di mèrdia, personal di divishon di krímen organisá a tene entrada hudisial den un kas den área di Jan Luis relashoná ku violashon lei di droga. Durante di entrada hudisial a haña i konfiská un plantashon di mariwana i tambe atributonan pa prosesá droga. Alrededor di 20 pasá di 1 di atardi, polis a detené e hòmber sospechoso nasé na Kòrsou di 32 aña di edat pa violashon lei di droga. Kontinuando ku e investigashon, polis a tene entrada hudisial den un otro kas na Mazurkastraat pero no a konfiská nada partikular. A presentá e sospechoso dilanti un fiskal ousiliar ku despues di interogashon a ordená su enkarselamentu pendiente mas investigashon. Kontinuando ku un notisia positivo, preparashonnan pa e di 41 edishon di Festival di Tumba Hubenil ta kabando ku e lastu detayenan, segun Heinrich Pieter, presidente di Bold Stars. Públiko por spera 12 partisipante hóben ku tumbanan kayon, kompañá pa Dolce i Excellence Band. Pieter ta spera tur hende for di mitar di 4 djasabra awor 14 di yanüari pa bin apoyá nos kultura i nos muchanan ku ta preparando hopi duru. Preparashon na bo mesa ta hopi den intensidat eigenlijk nos ta bisa na e momentonan aki. Nos ta hasiendo na laatste toke ku banda, nos tambe komo organisashon ta bezig, ta kabando ku e laatste detayesnan. Bo mesa semper bia ora bo tin sierto organisashon òf sierto eventonan grandi aki, bo ta keda haña bo ku kosnan chikitu ku ta pop up ku bo tin ku resolvé, challenge nan ku bo tin ku bai ke sinan, pero mi tin ku bisa bo den liña, nan ta bisa liña kòrá, liña largu, ku nos ta hopi bon bezig sperando pa djasabra aki. Loke mi por bisa públiko, por spera 12 kayon presentá pa tembla e suelanan di Curaçao Festival Center djasabra awo, di kual nos tin 12 partisipante, 12 hóben tiener ku tumbanan potente ku lo sa di deleitá e pueblo di Kòrsou aki. Ta p'esei mi tin ku bisa nan lo wòrdu kompañá dor di Dolce Band i Excellence Band. Ta p'esei mi ta pidi pueblo bin sostené, bin apoyá, bin aportá na kultura di Kòrsou, pasobra kere mi esaki nos tumba ta nos kultura. Anto e muchanan aki ta preparando i trahando hopi, hopi, hopi duru. Manera na tur entrevista mi ta bisa, esaki ta e machine di talento, e machine di talento kaminda ku hopi hóben ku a pasa riba e esenario di Tumba Hubenil awe ta kantantenan grandi tantu nashonal ku internashonal. Ke men pueblo di Kòrsou bini na multitut bin apoyá e hóbennan aki. Segun Heinrich Pieter, e Festival di Tumba Hubenil ta un festival di famia ku lo konta ku presentashon di 12 partisipante i tambe diferente grupo i kantante, manera Jada, Nelo i DJ Alexia. Pieter Masaleu ta yama danki na Cara Productions pa e bunita gesto di korona na Festival di Tumba Hubenil. Rondó di e show di e 12 partisipantenan aki tin diferente otro gruponan di talento ku lo bai deleitá nos. Tin kantantenan tambe, artista, sorry, artista kantante manera Jada, nos tin nos Nelo di Urban Scenes ta bin pone, di SMC ta bin kanta deleitá pueblo di Kòrsou. Promé promé ku esei nos portanan ta habri mitar di 4, anto for di e momento bo tin un DJ mucha ku lo bai deleitá, kual ta DJ Alexia, lo presentá henter un pòrpurí di tumbanan di pasado, ke men di 40 aña pasá. So esaki ta di e 41 edishon di Tumba Hubenil. Ke men Kòrsou bini na multitut, no ta un festival pa mucha e ta, pero ta un festival pa famia. Bini mama, tata, yunan, primo, tanta, bin gosa den Festival Center. Para bon, e mi sa kaba ku derecho bisa e solo, e solo, e momento a veces nos ta haciendo tiki mas laat, ke men ke de mitar di 4, pasobra ya kaba bo sa ke solo ta bahando, e momento ta bira un tiki mas fresku, bo ta kana keiru, topa hendenan ku bon topa hopi aña. Para bon, esaki ta bira di dos aktividat di karnaval, pasobra nos a tin nos apertura dia 7, kual ku tabata un éksito rotundo, danki na FDKK, e tremendo festival, e tremendo apertura ku tabata tin djasabra siman pasá. Bini na di dos aktividat aki di nos, bin wak kiko a pasa tambe ku e corona, Angeline. Kiko a pasa ku e corona? Tin un problema atrobe ku e corona e aña aki. Ban wak kiko ta e problema e aña aki ku e corona, ta bisa nos ke yama danki na Grupo Cara, Cara Production, pa e e bunita corona nan ku nan ta ofresé na Carnaval completamente gratuitamente. Hendenan ki ta hasi esaki e gesto ki ta di curason di nan. Bunita corona, Cara Production, mi ke yama bosan danki un bia mas pa e bunita corona dje aña aki tambe. Ke men pueblo di Kòrsou. Bini bin apoyá nos muchanan. Karchinan ta solamente 25 florin pa hende grandi, 15 pa mucha. Pieter ta gradisí Fundashon Desaroyo Karnaval Kòrsou, FDKK, pa e enkargo di organisá Festival di Tumba Hubenil 2023 i ta bisa ku Fundashon Bold Stars Academy ta e kas di talento ku a bin ta hasi diferente proyekto di kanto, baile i teatro pa muchanan ku sosten di Prins Bernhard Fonds. Bold Stars Foundation bèrdat, pasobra nos a bin kaba ta hasi diferente proyektonan di talento pase manera nos a bisa, nos ta bisa Amak ta kas di artista, Bold Star ta kas di talento. Ke men masha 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 masha. Ke akinan nos ta trahando ku kurason, nos tin un team hopi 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 dinámiko. Nos tin awor aki nos tin un proyekto òf nos ta kabando ku un proyekto, ta nos ke yama tambe Prins Bernhard Fonds danki pa ku esaki, pa e proyekto ku nos ta hasiendo di Boat Academy, kaminda nos ta tin 53 mucha ku a pasa durante e temporada dor di kanto, baile i kanto, baile i teatro ku nan a hasi serka nos na Boot. Awor aki lo bai tin den futuro tambe, Kòrsou lo bai mira tambe den aprel kaminda nos tin presentá un musical, un musical mas a leuk mes ku e muchanan aki ta preparando, trahando duro riba dje. Tabata nos tin so wara karnaval pasa pa nos dal aden tambe ku esaki, pero danki na FDKK ku nos a haña e mandato òf e opdracht pa hasi Tumba Hubenil un bia mas atrobe, pasobra nan ta kere den nos i nos tambe ta kere den esaki. Manera e lema ta bisa, nos ta karnaval, ke men nos karnaval, ke men en ta di mi, en ta di bo, pero ta di nos tur, eh. Quincy Gerigori den su funshon komo minister di Hustisia, dos aña pasá a haña tres konseho negativo, pero tòg a firma sèn pa Kustwacht. Asina lider di frakshon di MFK Amerigo Thodé ta bisa. Thodé ta splika kolega Oscar van Dam ku na su opinion Girigori a hasi un fayo grandi. E tin negatief advies di Financiën, Minister Gijsbertha su financiën pasobra el a bisa conform advies. E advies tabata negativo. Negatief. E tin negatief advies di e Secretaris General di Hustitie, e tin negatief advies. Anto tambe el a hasi un fayo garafal paso ta un landsbesluit e ta ba faya ku financieel beheer. Esei ta artíkulo 9. I dus awor Curaçao ta zit met de gebakken pera, Sí, meneer. pasobra el a firma un akuerdo di shete aña. Anto financieel beheer ta bisa bo fe ora bo ta bai un akuerdo ku ta mas ku sinku aña, bo tin ku hasié via di Landsvergadering, bo mester la bai Staten. I esaki no a tuma liga, el a wordo firma algun dia prome ku elekshon. Sea unda e papel ta ku el a bai Staten pa hasi un overeenkomst over meer dan vijf jaren. E papel no t'ei. E mester t'ei tog. Si el hasi un kos korekto, anto e papel mester t'ei. Unda e papel ei ta? Periodista hulandes Hans Berrevoets a kuminsá ku un inisiativa pa duna un kaya den e siudat hulandes Dordrecht nòmber di Tula. Segun Berrevoets, awor ta un bon momentu pa duna atenshon na periodo di sklabitut den e siudat. Kolega Oscar van Dam a papia ku Hans Berrevoets. Hans Berrevoets, journalist in Dordrecht, je bent met een mooi initiatief gekomen. Het zou goed zijn om een, een, een straatnaam in Dordrecht naar Tula te vernoemen. Dat heeft natuurlijk ook te maken met de excuses die onlangs van Nederland gekomen zijn. Kun je uitleggen van waar dit initiatief? Ik ben op vakantie geweest op Curaçao. Dat is een eiland wat bij mij grote belangstelling heeft, omdat in het verleden heel vaak een vergelijking wordt getrokken tussen het eiland van Dordrecht en het eiland Curaçao. Oké. En als je op Curaçao bent, ja, dan kan je de voetsporen van Tula niet missen. Dus we zijn ook naar zijn museum gegaan en werden daar getroffen door de grote betekenis van hem. Ja, die in Nederland nauwelijks de geschiedenisboeken heeft gehaald. Dus na het excuus wat de premier zei, waarmee Tula werd genoemd, is het eigenlijk in heel veel steden wat mij betreft de hoogste tijd om hem uh, ja, toe te vertrouwen aan uh, het collectief geheugen van de stad. En zeker in Dordrecht. Dat is een hele mooie gedachte. En uh, je bent met het initiatief begonnen. Heb je al veel reacties gekregen? Nou, het is net in beweging. Je ziet net dat het media-aandacht krijgt. Het ligt bij de straatnamencommissie. Wellicht dat de politiek er iets mee doet. Maar soms hebben dit soort dingen een bepaalde tijd nodig voordat het echt landt. Dus ik hoop dat uiterlijk 17 augustus dit jaar, dat is de Tulendag op Curaçao, dat in Dordrecht duidelijk is dat hij die aandacht krijgt waarvan ik vind dat hij uh, hem helemaal verdient. En in de stad, uh, ik ben ook voorzitter van het platform van Dordtse Kerken. We zijn ook in gesprek hoe we hier onze verantwoordelijkheid kunnen nemen. Dus ja, dit heeft de aandacht en blijft de aandacht houden. RK Schoolbestuur tin 26 skol en total, di kua 5 skol tin idioma di instrukshon hulandes, 20 skol papiamentu i awor a hasi eskoho pa un skol tin komo idioma di instrukshon ingles. Segun Edgar de Palm, di direktiva di skolnan katóliko, e meta ta pa por yega mas serka di e 22% di alumnonan ku nan lenga materno no ta papiamentu. Tin diferente punto ku para ketu na dje. Un ta e realidat ku hopi bia nos ta papia tokante idioma di materno. Idioma di materno ta nifiká e idioma ku e alumno, e mucha a haña na kas. Si bo bai wak den nos komunidat di Kòrsou, e realidat ta ku papiamentu pa 78% ta e idioma materno. P'e ta nifiká ku ta 22% tin ku e papiamentu no ta materno, pero ku ta e por ta ingles, e por ta spañó òf hulandes òf un otro idioma. Ta nifiká Lokual netamente nos di RK Schoolbestuur ta hasiendo ku nos tin 26 skol. Nos no ta bai a kambia tur nos 26 skolnan den ingles. Nos ta bisa nos ke juist yega mas serka na e posibilidat di ofresé mayornan e posibilidat. Si ta bo idioma materno ta hulandes, nos tin a krea tur sinku skolnan hulandes ku ta fet einan. Si ta esun papiamentu, nos tin alrededor di 20 skol ku ta fet riba e idioma di papiamentu i nos ta ban awoki ku una ingles. Ku netamente Si esei ta bo parti ku ta sali dje, nos por miti esei. Banda di esei, dunando e instrukshon na ingles no ta pone ku e otro idiomanan no ta bin dilanti. Den e programa ingles tambe e papiamentu ta inkluí i tambe e hulandes ta inkluí. Dus e mucha ku ta sigui e programa di instrukshon na ingles, Final di kuenta, aki rato ora e pasa ocho aña den e skol básiko, ku e funderend onderwijs manera nos konosé, na final di reta e tambe mester dominá su hulandes i papiamentu na e nivel igual na e skolnan otro ku tin ku ta instrukshon na hulandes òf instrukshon na papiamentu. Riba un nota internashonal, awe mainta Federal Aviation Administration, FAA, a para salida di tur buelo doméstiko rònt Merka. Esaki a kousa basta retraso na Merka. Kolega Oscar van Dam tin e detaye. Debí na un fayo tékniko, e Organisashon Federal di Aviashon na Merka, FAA, awe a para salida di buelo doméstiko rònt Merka. Esaki despues ku e sistema ku ta brinda pilotonan informashon di seguridat promé ku buelo a bai offline. FAA mesora a ordená aerolíneanan pa pone un stòp na tur miéntras ku a kuminsá traha pa restourá e sistema Notice to Air Missions, sistema NPTIMS. Segun Faina Hasset di Curaçao Airport Partners, CPA, nos no a mira niun retraso, Hasset a splika Extra. Buelo di American Airlines ku direkshon Miami awaminta a sali segun schedule. Aeropuerto di Aruba awaminta tambe a bisa ku ningun buelo a kanselá òf a reportá retraso. Alexandra van Huffelen, sekretario di Estado di Relashonnan den Reino i Digitalisashon, ta bishitá Sint Maarten di 11 pa 14 di yanüari pa partisipá na e Vierlandenoverleg. Kolega Oscar van Dam ta amplia. Vierlandenoverleg ta un reunion na nivel gubernamental entre Hulanda i e minister-presidentenan di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Esaki ta tuma lugá riba 12 i 13 di yanüari na Sint Maarten. Durante e reunion tin kuater tópiko riba agenda, ku ta e reformanan den sektor públiko na Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, deliberashon tokante un geschillenregeling pa Reino, resolvé e falta demokrátiko i aksesibilidat di elekshonnan Europeo, finalmente ta papia tokante organisashon di e siguiente konferensha di Reino. Na e Vierlandenoverleg den yüni 2022, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a bin ku un proposishon pa palabrashon ku nos ke hasi ku otro tokante reformanan nesesario riba tereno di entre otro estado di derecho, finansa públiko i ekonomia. Ta intenshon pa yega na akuerdonan durante e Vierlandenoverleg awor tokante mas kolaborashon den Reino riba e punto aki. 1275 vehíkulo di guera, arma i ekipo militar merikano ta baha den haf na Hulanda. Kolega Marcozani Willems tin e detayenan for di Hulanda. Awe ehérsito merikano a deskargá arma i ekiponan militar na Vlissingen. Esaki komo parti di un operashon pa reforsá forsa militar oksidental den Oost-Oropa. 1275 vehíkulo blindá di kombate ku howitzer òf obús, tanki di guera i diferente vehíkulo i arma mas. Un brigada di kombate kompleto destiná pa Oost-Europa, spesífikamente Lituania i Polonia. E brigada a keda risibí pa ehérsito hulandes. Segun Defensa di Reino, Hulanda su ròl ta únikamente komo pais aliado ku ta fasilitá e aterisahe na Europa. Esaki debí na Hulanda su posishon i infrastruktura i echo ku ehérsito hulandes i merikano tin hopi aña di koperashon ku otro. E yegada di ehérsito merikano a hala mashá atenshon di media, partikularmente pa motibu di e guera na Ukrania. Pero segun e ehérsito di Reino Hulandes e armanan aki no ta spesífikamente destiná pa Ukrania. Pero sin duda tin di haber ku esaki. For di aña 2014 ku Rusia a aneksá Crimea, Merka a bin ta oumentá su presensia militar den Oost-Europa. I loke ta pasando awor aki ta forma parti di e operashon aki. Pa awor aki, Hulanda su ròl ta únikamente fasilitá infrastruktura i seguridat di e brigada miéntras e ta den teritorio hulandes. Riba un nota deportivo, Gevaro Nepomuceno a haña un ekipo nobo. Despues di algun luna sin ekipo, Gevaro ta firma ku Melbourne Knights na Australia. Nos kolega Carl Ruiter ta amplia. Miembro di selekshon di Kòrsou Gevaro Nepomuceno ta rumbo pa futbòl na Australia. Esaki ora el a firma ku ekipo di Melbourne Knights. E ekipo nobo di Gevaro ta hunga den National Premier Leagues. Esaki ta un liga semi-profeshonal na Victoria, Australia. Gevaro pa promé bia den su karera ta bai hunga na un pais ku no ta den Oropa. E atakante riba banda tin un trayekto largu den futbòl oropeo. Nepomuceno a hunga na Hulanda, pa entre otro Willem II i tambe Den Bosch. El a pasa tambe pa Fortuna Sittard, pero despues el a bai Rumania kaminda el a hunga pa Petrolul Ploiesti. Despues di einan e ta pasa tambe pa futbòl di Portugal pa Marítimo i Famalicão. Último añanan el a pasa na Inglatera ku Oldham, Chesterfield i Halifax Town. El a bai bèk Rumania kaminda el a hunga pa Dinamo Bucuresti. I último aki e tabata ku ekipo di Cherno More aya na Bulgaria. E atakante di 30 aña awor aki ta bai prepará pa su temporada nobo ku e ekipo di Melbourne Knights ku ta prepará pa kuminsá temporada luna di febrüari, un temporada ku ta kore te luna di sèptèmber. Gevaro Nepomuceno awor ofisialmente ta haña ekipo na Australia. I di e forma aki nos a yega na final di otro edishon di NotiX Estelar pa awe djarason, 11 di yanüari. Pa ami, Jeltely Doran, tabata un plaser di a informá bo awenochi i no lubidá ku mañan Dios ke nos tin un sita n'e mesun orario riba e mesun plataforma di Extra. Kòrda bon ku tur e informenan ku bo a skucha awe den e boletin, bo ta haña nan mañan den bo matutino di Extra. Pues, no pèrdé. Danki pa bo sintonia i te mañan ku Dios ke.